hoi atu ana ngā toa whakaihu waka kura tuarua, ki runga i te atamira o Ngā Whetū Pīata o Te Arawa. Harikoa ana hau, te mahi tonu e ne mahi a muri te whakataetai. E whakātu ana e hara mātou mō ngā pakipaki noa mō te kaupapa. Reira, pai ki au e ne mahi. E hake noi hoi te whakataitai, he whakaahua tēniki i te kotahitanga o Te Arawa. Tēnō pai te mirimiri poko iwi ki te taho ngā tino kaihaka, ngā pakike. Reira, tino rawe tēnei whiako ki a mātou, tō mātou kapa. E harikoa ana mō te kura kaupapa Māori o te koutu. Ana he kura aho matua, ana ko te whare haka o te pukutera e whakatairanga ana i te aho matua i roto o Te Arawa, o tira ki ngā whakataitai a motu. Kia tohi a koe, tohi a, Mai ngā kapa kura tuarua ki ngā pakeke o Te Arawa, ia rātou e whakarite ana i te ara ki te matatini a te rātou. No te kōrero, me uaua ka kite i a mātou katoa. I raro i te tuanui o rite, e whakarite ana ki a haka tahi. Me te manako ia ka whakarite pai tēnei i ngā kapa o Te Arawa, kia haere tahi atu tātou, mātou ki te matatini ki hopu hopu. E whakaahua ana te hapori i te hirangatanga o tēnei kaupapa. Koenei te tauiratanga o ngā whakaakoranga. Kai taua kura. E hara noi hoi te mahi haka, kai ngā mahi hākinakina, kai ngā mahi ako anō hoki. Oh, it's very cool to watch because my family have been doing kapaka for so long, so I just really like watching. This is Matariki, Matariki heringa waka. It's all those waka that are on the shoreline, getting ready to scoop us all up and haere tonu to the next journey. Tēnei pō he mea hari, he mea kō mō te mātou kapa. E harei te mea kei te kaui ngā taumahatanga o ngā māka. E heoi anō, e mohi ana au ko ngā kapa katoa e whakarite ana. Nā ko ngā tamariki i tui tērā wiki, ko rātou te whakaawenga nui mō mātou ngā pakeke. Ngā Whetū o Matariki e tau ana ki runga i te pai, ka tahi ko Ngā Whetū Pīata o te Rangi, e kura whakakotahi i a Te Arawa. Mai o hapānaka, ma Aukaha. Ko te reo